Mndeni nezikhafuthini zikagogo. Kodwa FNB no Pick n Pay behlakana ndawonye. Labo ke abalingani boqobo bashintsha yonke into. Ukha nge-virtual card yakwa FNB kwa Pick n Pay bese ubuyiselwa u-30% wama e-bucks. U-FNB no Pick n Pay, iconic duo, epic rewards. Kusebenza imigomo, imibandela, imithetho yokuzuza nezilinganiso ezibekiwe. I-FNB isigaba se-First Rand Bank Limited, abahlinzeki abagunyaziwe bosizo lwezezimali nokwebolekisa. 15 minutes bethile phansi imbi ka 10 o'clock kanti ke ndishilo ke ndathi ke samkela ke uDoc ugqirha wethu wamehlo ke uba naye kwalapha ke enkqubeni kumasakhandi nanjengoko sijonge ke ngakumbi ukhathalelo lwamehlo ngakumbi ke kubantwana nguye ke lowo uDr Gcobani Thuswa. Doc, mandikubulise enkqubeni ndikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli phakhe ekhaya. Ngiyabulisa msasazi nami ndizibulisele nakubaphulaphuli beVukani Community Radio. Ndiyavuya uba lapha emsakazweni singaqhubeleka. Nkosi kakhulu Doc, mandibulele nangexesha uthi wabeke usiphalona. Ndiyaqonda ke umcimbi Doc esizawube sigxila kuwo namhlanje ngumcimbi obalulekileyo kakhulu kuba kaloku sithetha ngabantu ke abangakhawulezi bayiqaphele ngakumbi into eyenzekayo emizimbeni yabo. Mhlawumbi uyawumbona umntana ehlikihla imehlo akayazi bakwenzeka ntoni, uze wena mzali uyiqaphele esidaleni into yokuba no ikhona ingxaki kulo mntwana. So sizama ke ukucebisa abazali phake ekhaya into yokuba zeziphi ezona zinto kufuneka ube uyaziqaphela okanye izinto ube uyazenza uze ke ugcina eli lihlo lalo mntwana lirayithi kwaye ke lingaphazamisekanga. Mhlawumbi masiqale sithi Doc, ingaba mhlawumbi kubaluleke kangakanani into yokuba sijonga lo mcimbi we-eye care kubantwana? Ngiyabulisa msasazi. Ngumbuzo obaluleke kakhulu lo. Number one, as you say, abantwana bakwazi uzithethela. Abazukwazi ukuthi kwenzeka lena le, uzawusuka nje umntana ahlikihle ilihlo ungazi bakwenzeka. And okwesibini ndifuna as a baseline understand ukuthi abantwana imizimba yabo yohlukile kumuntu omdala kuba basakhula. Namehlo ngokunjalo ke akulonto yoba level yoba asakhula. Now ukhula ke kwenza ntoni? Kwenza ukuba nobona oku kwawo kwi-development stage. Ithetha ukuthi umntana omncinci akazibona njengomdala. Now ibaluleke njani ke ngoku asiqaphele izinto kwangethuba? Ukuba ukhona into esiyiphosileyo umntana esakhula isenom-affecta ebudaleni bakhe kanti into iyayalungiswa kwangethuba. Itsho ibalulekise ke ngokulonto ibalulekise into ba kubalulekile ukuthi abantwana bahlolwe rhoqo. That is we call regular checkups. Ukwenzela ntoni? Unqanda izinto ebesingazivikela kusaqala zingade zim-affecte later. Now umuntu uzawubuza zintoni ezizichaphake ebantwaneni. Yes, there's multiple conditions. There's multiple conditions, but ndifuna siye kuyo ngonyawo lomnwabo sithethe siqale kwi-basics. Xa sithetha nge-regular checkups sithetha ukuthi umntana esemncinci njalo within the first 6 months kubalulekile ukutshekisha amehlo akhe. Yes, of course akazukucelela ubona kangakanani kodwa zikhona into onozibona esemncinci enjalo ukuthi ikhona into erongo kula mehlo. Ithi ke ngokuthatha amanyathelo zawubeka nje imizekelo embalwa. 1, xa ujongile amehlo omntana liyenziwa ke either the optometrist or the eye specialist, nogqirha nje phambi abakwazi uyenza ukuthi balijonge ilihlo ukuthi ajonge ngqo na. That's number 1. Akalogqini na. Okwesibini, iinkophe zakhe, that is ii-lids, zi-right na. Iyakhona abantwana athi ekhula nje abe enethoba laa nto sithi ilitosis, ilid yogqume ilihlo. Now unogquma ilihlo kune-effects later endizawuthetha ngazo. Okwesithathu, ujonge ukuthi njengoba ilihlo linendawo emnyama phaa phakathi kumntu wonke, ingaba apha emntwaneni na kumnyama na okanye kumhlophe. Ibaluleke kakhulu loo nto. Uba uyayimisisha ukuthi phaa elihlweni lakhe kwisenta yayo ubona mhlophe, it's a red flag. You must follow up that with an eye specialist. So zizinto ezo umuntu anokwazi uzijonga nje lula nasekhaya kukhona ingxaki lapha. Now sewuthethile already ngowuhlikihla amehlo.
abana ke nokuhlikihla amehlo usually abesele mdala ingenziwa zinto ezininzi loo nto leyo. Number one, irritants, foreign body in the eye, ubungazuyibona but awutshintsha it means khona khona. But something else ethi ke ngoku kwi-age endala athi xa eneza refractive errors ezixhaphakileyo ndizawuthetha ngazo, especially astigmatism, alityikitye ilihlo ukuba uzama ubona abangaqaphela alityikitye ezama ubona ngenxa yaloo. Sorry ke baba, ifowuni yami iyakhala mbelele ndiyithobe ukwenza uba ingasiphazamisi, sorry. Now with that it leads us to sithethe ngokuba what are the common eye conditions esinothetha ngazo. Yes. Having talked about a regular checkup with an idea of what you're looking at. Now, the common eye conditions and one, refractive errors. Zintoni refractive errors? Nam eyona ixhaphake kakhulu yile nto kuthiwa yi-short-sightedness. Okay. Zizo i-short-sightedness aphakile. Now, zikhona ezinye refractive errors nazo ekubalulekileyo zazi. There's the short-sightedness, there's far-sightedness, which we call hypermetropia, or astigmatism. But short-sightedness is that umntana azicomplaina nganto uzambona kanti iyam-affecta phaa esikolweni akakwazi nokufunda, funeka ahlale ngaphambili ebhodini, i-affecte ukufunda kwakhe kanti yinto ebifama ilungisiwe njengento ezilula zezpecs. Indikhumbuza ntoni ke lona umsasazi? Ngo-October last year, ibi-World Sight Day. During the World Sight Day, ifocus ka-2024 ibisebantwaneni yenye ye-topics le ebezigxilwa kuzo kakhulu. Enye kwakulapha kwi-refractive errors besides short-sightedness yile ndithe ukubona hypermetropia, umntana ubona kude. Uyibona ngantoni yona? Umntana akazicomplaina nganto kuwe, but ungambona omnye kanti engathi ulidwem isquint. Isquint ke ngalamehlo angajonganga ngqo bendithetha ngawo. Ithi wawulungiswa ngezpecs akhawuleza abe right. Okay. Sizishiye ezo sithethe kanye ngesquint. Isquint sixhaphakile usibone ebantwaneni, sinqabile kubantu abadala. Ndizacacisela ngokubaluleka uba siwajongileyo nje funeka ujonge ukuthi la mehlo omntana athe ngqina. If umntana enesquint akanyangwanga in time, ine-effects later on. Zawuthetha ngazo nazo ndifuna uzidibanisa zonke ezinto. Sithethe nge-ptosis. I-ptosis ke la lead ilithoba. Omnye umuntu angathi hayi nje kanti kumntana osadevelophayo ine-effects ezi-bad later. What do we call that? We call it lazy eye. Now, i-lazy eye developa njani? It developa ngokuba ilihlo lomntana okhulayo lingakwazi ufumana the necessary stimulation ukuze likhule kakuhle. Be it logqunyiwe, be it line-refractive error edala ukuthi lingaboni kakuhle, or be it lisi-squint. Uba uligqwem umuntu uzawubona ngeliyi-one kuba xa ejonge ngawo amabini labona nelinye uzawuba ne-double vision. Now, the brain yomuntu clever such that isuppress i-vision yelinye. Now, eli lihlo lona lisuppressiwe lizawuthini? Alizukwazi udevelopa functionally. Sithi ke loo nto yi-lazy eye. Now, kunzima ke ngoku i-lazy eye udilishana nayo umntana xa sele mdala zizinto ezibaluleke uba zibonwe kwa eli ukwenza uba zinyangwe kwa eli. Ndifuna ukufuna kakhulu. Ndiyafuna ukuphazamisa Doc ungekagqithi kakhulu, especially kulo mcimbi we-lazy eye, because into evame ukuxhaphaka nasekuhlaleni athi umntu hayi wazalwa nayo, so samyeka kuba wazalwa nayo, and abantu basecaleni basekuhlaleni bacinga into yokuba ayikwazi ukulungiseka loo nto. So oku kusappreseka kwenzeka phi Doc? Kwenzeka umntana sengaphakathi kumama wakhe aze aphume enjalo, and then if ke ngoku akayiqaphelisisi le nto njengomntwana ekhula ibe yingxaki. Thank you, Msasazi. Umbuzo obalulekileyo lo. Ndiye ndathi xa ndiqala uyandlalela le topic ndathi amehlo omntana omncinci asakhula ne-functionality yawo, that is usebenza kwayo, uyatraineka nguye ekhula. Now, i-lazy eye idevelopa kanjani? Yeyoba umntu
engumntana nje libe elinye ilihlo kanti ngenxa yezizathu either it's a refractive error or bubugqwemu or ithoba or laa nto bendithetha ngayo ndithi laa nto imhlophe phaya ingayi-cataract kanti ingayiyo ne-worse into ekuthiwa yi-retinoblastoma ikhensa yelihlo inqabile ke yona kodwa even cataract meaning that elaa lihlo liye alakwazi ubona ngohlobo ebekufama libona ngalo. Ize ke nguloo nto ithini the brain ebefama incedisana nelaa lihlo ukwenza likwazi ukukhula ngokubona ilisuppress litsho lingakwazi ukukhula ngokubona, hence li-end apha liyi-lazy eye. I-lazy eye lilihlo olijonga xa ungugqirha li-normal lifana namanye ngokwe-structure, that is ukuma ukwalo zonke into ezifana emehlweni zikhona kodwa alikwazi ubona. Yonke ke loo nto yenziwa yintoni ukuthi lingafumani into elistimulatayo likwazi ujonga. Ayenzeki ke engaphakathi, yenzeka ngokwangaphandle kweli xesha lokukhula kwakhe kwi-development apho bekufama lifumana zonke ezinto zilincedisayo likwazi ubona. Ndiyafuna ukukhawulezisa Jock ndijonge ke kwimibuzo eliqela esinayo, ixesha lethu liyasishiya phulaphula i-26 imizuzu bethile phantsi imbi ka-10 o'clock. Wena usandula ukujija iqhosha nguDr Thuswa lo ugqirha wethu wamehlo. Sijonga ke ukukhathalela ngakumbi ke kwamehlo ebantwaneni mphulaphula weVukani FM, kodwa ke sijonga ngqakasane ke nezona zinto ngakumbi ezingakhokhelela into yokubana abe ke umntwana lo ekhaya uneproblem yamehlo. Jock, sithethile ngokuba kubaluleke kangakanani into yokuba abe umntwana uyahlola, wachaza into yokuba the first 6 months wachaza zeziphi izinto ezicommon funeke abe umzali uyaziqaphela, because abanye abantu bangathi hey le ndaba ye-check-up umamtshawe ngeyabantu abathile, especially abantu bethu abasezilalini, kodwa ndithanda into yokuba uye wayichaphazela nawe mzali ungakwazi ukuziqaphela izinto phaa ekhaya. Ndifuna ukujonga ke before sibe siyayishwankathela Doc into yokubana mhlawumbi zeziphi ii-treatment options ezi-available for ezi ngxaki ngakumbi zamehlo ebantwaneni. Siye kumama ekhaya into yokuba xa mhlawumbi uthe wabe uqaphela umntwana unale ngxaki, zeziphi izinto kufuneke abe uyazenza ukukhusela ilihlo lomntwana? Msasazi, ndiyawubona umbuzo wakho, ndicela ukucacisa nje into encinci. Ndichaze ezinye zezinto ezibalulekileyo, kukhona endingafuni uzishiya. Okay. Amehlo anyembezana, amehlo arhawuzelelayo sixhaphake kakhulu, andifuni uzishiya. La rhawuzelelayo, it's usually we call it allergic eye disease. La alilayo sometimes umntana sukuba ene-punctal obstruction, we call it nasolacrimal duct obstruction. It's important to assess those eyes, but most importantly msasazi kukhona le bendithi xa ujonga phaa, we call it white pupil. White pupil can mean cataract, which is fine, funeka athendwe early, but the other side could be a bad one, which we call cancer yelihlo, i-retinoblastoma. So ndiyakhona nje uyijula ningayicacisi gqithi kuba inqabile, kodwa uba umntu uyiphose kwalapha ekuqaleni iseno-end apha i-affecta ubomi bomntana more than just nje ilihlo. Now, masize ke ngoku kwi-preventive measures, as you said. Number one, preventive measures, irregular screening, as we said. If you screen, send to the people, the optometrists are there, eye specialists are there, then you prevent a lot. By regular screening, I talked first 6 months, most importantly within the first 3 years and before umntana abheke esikolweni. That's what most places would use that scheme. Then xa sele eqalile esikolweni kuyakwazi ngokuthi abone noba ufunda kanjani. Then if akaboni kakuhle, izpecs are very, very important. Yayazi ke ndifuna icacisa again apha emoyeni ukuthi izpecs azimoshi mehlo. Izpecs zincedisana namehlo. Abantu ke baye bathi abafuna umntana afake izpecs because zizamosha amehlo. Ayinjalo. Izpecs zincedisa amehlo ukuthi abone kakuhle xa ebebona kakuhle. Zinganceda futhi ulawula into ezininzi, that is la short-sightedness, esa-squint ngenxa yoba umuntu ene-hypermetropia. Sisincede ispecs ukuthi sinqande nala lazy eye inokwenzeka. So it's very important. Abanye abantwana ke bazawuza benazo neentloko ezibuhlungu ngenxa yento ye-strain emehlweni, so ezaa specs ziyayiriliva loo nto leyo.
That's one. Two, msasazi ndifuna ubaleka kwezinye ndize kule ixhaphake kula maxesha. Siphila kwixesha leteknoloji where abantwana benee-computers, benee-phone, benenantsika. Enye into ebalulekileyo yoba siligade ixesha, amaxesha abantwana abawasebenzisa ngayo kakhulu ezinto. Kuba in the long term aziyincedisi kakhulu. Kuyafuneka sithi xa sibiza i-screen off time ukuthi bangasoloko behleli kwezanto. I-research ke iyangqamana or iyangqinelana nale nto. Xa sithetha nge-short sightedness leya kwindawo apho ixhaphake kakhulu, yenye yeendlela yokuncedisana noyinqanda kuba abantwana ba-encouragwe bayodlala phandle, bayeke usebenzisa into ezibanjwe lapha kufutshane kakhulu, your phone, your computer all the time. Yes, of course, siyayazi uba kweli xesha nasesikolweni besebancinci kumabanga phantsi abantwana baba nee-computers, that's important. So funeka siyimonitharishe loo nto, sikwazi uba sinqande ithuba abahleli ngalo kakhulu ezifowunini. And ezinye ke msasazi izinto like ubugqwem buyanyangwa nange-operation xa buthe bacaba izipek ayiyo le inida izipeks. Kulapho ngoku i-eye specialist ingena khona ukuthi ilungiswe kwa eli amehlo athi ngqo ukwenzela ntoni ingenzeki laa nto besithetha ngayo ye-lazy eye. Nee-ptosis eziya zikhona operations ezikwaziyo uphakamisa laa lid ithobileyo ukwenzela ukuthi ilihlo livele kakuhle likwazi ubona ukuthi noba belingafumani light lifumane light, sikwazi ke ngokwenza laa nto sithi xa sibiza yi-amblyopia treatment xa ilihlo besele lilisa. Mandime apho msasazi uba ukhona umbuzo. Doc, ndiyacinga ke masibamba apho namhlanje ngenxa yexesha, kodwa ke undishiye ndinomdla kakhulu especially ke nakulo mcimbi wezi-specs because as I've said ekuqaleni into yokuba sidila ke nabantwana, ndiyaqonda nobuchuma kuyafuneka aphinde ke abuye ngakumbi nale topic sike sizoyinabisa because kukhona abantwana bazawuphuma, abantwana bayadlala mosdoko phandle, umntwana unezi-specs, omnye azibona ezi specs kulo mntwana athi hayi khandinxibise, abe yena mntwana lo engakhange abe ke utestelwe ezo specs. Bendinomdla nokujonga izinto ezinjalo into yokuba ingaba mhlawumbi ithini effect yezo zinto zinjalo, kodwa ke sibethwa lixesha, ndazi noba ungathi qabaqaba Doc. Yes, ndawuthi qabaqaba. Yes, that's a very important question again, msasazi. Iyenzeka loo nto. Number one, abantwana thetha wena nge-exchange ye-specs, but number one is safety yamehlo abo. Izpecs ezenzelwa abantwana zizpecs ezi-resistant, ezikwaziyo nokubhenda ngelinye ixesha, ezingazukwazi uba ziwaqhole zithini, that's safe. I want to stress that first. Okwesibini, yes, uba umuntu unxiba izpecs ezingezo zakhe, it can put a little bit of strain, imenza angaboni kakuhle, but it is not necessarily eye damage as such. Okay. So it doesn't have to be a fear, but lo yena une-problem kuyanyanzeleka azinxibe because iyamncedisa ukuthi abone kakuhle. So ayiyofear ingakanani kakhulu le. Nkosi kakhulu Doc, masibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona ngethemba lokuba sawuphinde ke sidibane kwalapha ke kuMasakhane. Nkosi kakhulu Doc. Thank you very much, Sasazi. Ngasekho. Nkosi kakhulu. Right ke mphulaphuli binguye ke lowo ke uDoctor